mauq gaweq haji, mbe mauq gaweq umrah. Ape saq tegaweq leq umrah, ie wah pegawean haji endah. Cume ndeq lalo jok Arafah doang, ndeq lalo mabit, ndeq lalo melontar doang, saq lain jaq pade doang pegawean. Nah, dari itulah makanya, karena haji leq jelo Arafah doang tanggal 9 doang, kan sekarang tanggal 9 niki kan sekali setahun. Nah, dari itulah makanya, napi namanya, apabile lalo umrah, berarti haji ndeq bau gaweq. Laguq masalah entan wajib, kedue-kedue pade entan wajib. Haji wajib sekali seumur idup. Umrah wajib juga sekali seumur idup. Seperti Imam Ibnu Ruslan dalam Zubadnya mengatakan, "Al-hajju wa kadzakal umrah." Haji menu endah umrah, lam yajiba fil umri ghaira marrah. Ndeq wajib seumur idup kecuali sekali. Nah, dari itulah kehadiran tiang pelungguh sami tentu akan membawa barokah, membawa manfaat tipaq calon pada khususnya, demikian juga tipaq tiang pelungguh sami. Pegaweq te jaq batur, insyaallah taun-taun, jelo-jelo, bulan-bulan saq akan dateng, pelungguh kareq tepegaweq lemaq. Silaq ajak pelungguh-pelungguh yang sudah haji, sendeqman haji, oh, boye ndeq dengan lalo haji, geger girang idap atean. Genit idap nae, sere, melet. Hakikatnya sere melet tenu adalah doe sebenar. Apaq saq sere, apaq saq melet ate. Ndeq wah melet ime, ndeq wah melet bulu, ndeq wah melet nae, saq melet adalah ate. Ape saq araq leq ate itu hakikatnya adalah doa. Ielah doe saq teterimaq isiq Allah Taala sebenar saq araq leq ate. Lamun saq sekedar biwih no jaq ie sekedar formalitas, maraq muni basen Ustaz Buloh aran dengan Surabaya. Sekedar formalitas biwih no, nggih, ucapan no saq lebih teutamean isiq Allah saq araq leq ate, "Walakin yanzuru ila qulubikum." Saq paling tenilai, saq paling teutamean, saq paling teperhatian isiq Allah adalah ate. Ucapan tiang pelungguh, "Ya Allahumma, Allahumma," macem muli bedoe lauq daye, "Amin, amin," laguq angen lain-lain. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne terimaq doe panjak min qalbin lahin. Allah Ta'ala ndeq terimaq atau ndeq kanggoq doe panjak saq atene no lale. Memang ucapannya, masya Allah, seger, sehat, bekuih bekaroh, base kasar dan bedoe. Laguq biwih ate jaq ndeq milu bedoe. Ielah doe saq ndeq tekanggoq isiq Allah Ta'ala. Dari itulah makanya, tiang pelungguh apabile leq ate angen no sere melet pirang, keq lalo jok Mekah pirang, keq benasib lalo umrah ite pirang, keq mauq tipaq Mekah Madinah ite pirang, keq mauq ziarah langsung tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam pirang, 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 unin ate angen laguq bun tetu-tetu doe nike. Piran neq tekabulan urusan Allah, ndeq urusan tiang pelungguh. Nah, dari itulah apabile hadiri acara-acara seperti niki, ate angen tenu adeq sere, adeq melet. Dan maraq uni batur gelaq, gak gelaq mauq te nyadek kenan. Berarti lain kene, nggih. Berarti ape lain angen no? Sampi bun sereq no, ya. Nggih. Sampi bun sereq, jaje bun sereq. Oh, bukan seperti nike. Nah, makanya mumpung pada bian mangkin niki, tiang pelungguh sami menghadiri acara perpisahan, tasakuran dan doa untuk kepergian beliau untuk memenuhi panggilan Allah. Silaq adin ate angen tenu melet. Lamun melet ate jaq, insyaallah neq tekabulan doang. Contoh pelungguh-pelungguh silaq waktu tebajang, ape mut melet, merariq. Boye te dengan nyundul masalah nie gegeran, macem lain singgaq sapuq, macem lain singgaq dodot, ndaraq modal, modal sere. Modal melet, macem lalo singgaq siq ndaraq bedoe. Alhamdulillah, berkat saq sere, berkat saq melet, araq doang jodoh. Araq doang dengan kanggoq sehingge ie merariq pade nasib waktu sere meleten. Pade tan ndaraq modal. Nah, jadi kesimpulan adalah maksud tiang adin-adin teno melet, adin-adin teno seri. Itulah rahasianya. Nikelah hikmahnya kenapa tawaf nike kiri lain, moter pusing. Angkaq ni jok kanan. Biase pegawean surut jok kanan, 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 kecuali tawaf. Tatkala tawaf kiri moter pelungguh. Jok kiri. Napi rahasianya? Rahasianya adalah untuk perapet balen Allah, Baitullah saq araq leq Mekah, kance Baitullah saq araq leq ati. Ie hikmah moter jok kiri. Itu kata guru tiang di Mekah namanya Maulana Syekh Nur Muhammad Makki. Masih idup mangkin. Nah, jadi lamun ngaji engkah subuh, beliau ngaji engkah subuh kance engkah magrib. Engkah magrib tetap ngaji di depan Mizab. Jadi mudin Hijr Ismail. Ie taoqne ngajah. Ie taoq nasib setelah corona mangkin, ya, nggih. Nah, demikian juga engkah subuh, beliau ngaji juga tetap di tempat yang sama. Engkah subuh yang beliau aji yaitu Jalalain dengan Sunan Tirmizi. Dua hadis yang dia ajar. Beliau masih ngajar, tapi tidak tahu karena corona sudah puluhan tahun itu saja kitab yang diaji. Nah, di sanalah beliau mengajar. Nah, ie basen beliau bahwa pertama yang beliau bahas adalah bahwa angkaq Ka'bah tepoloq isiq Allah Taala leq taoq saq kering kerontang. Kiri kanan julu mudi andang tengengat gunung doang. Ndaraq bae tane embel bau. Nilai tebahas ndeq mangkin. Lamun mangkin jaq lueq ijo tu. Nggih, lueq-lueqan taletan tu leq Mekah ketimbang leq Surabaya. Nggih. Jadi, masya Allah, bilang langan mangkin ijo, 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 tapi itulah cirinya kiamat. Laguq kiamat kudi. Memang wah araq leq hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Khudaru Makkah." Lamun Mekah wah ijo, sebagai ciri, sebagai tande kiamat nu sere rapet. Laguq ciri kocen nu ndeqman beleq. Kena sugul Dajjal baruq beleq. Ciri konyen nu. Bale berunjuk, masjid berunjuk, madrasah berunjuk, masjid berunjuk, ndaraq isi epen doang berunjuk endah. Ha, itu ciri kiamat kudi. Ndaq man lelang bangket deh. Jadi lamun Dajjal sugul, Jakjuj Makjuj sugul, tewoq jelo kan tewoq langan timuq, baton momot silaq. Araq mele beli jaq lelang. Ape-ape, lamun mangkin jaq ndaq maraq. Masih belo zaman. Nah, nggih, dulu laeq. Sejak sebelum saat-saat mangkin, sebelum kerajaan-kerajaan niki, panas tandus di Mekah Al-Mukarramah, angkaq ie tepoloq Ka'bah. Nah, jawaban beliau, basen beliau, adeq saq ndaraq niat tujuan dengan tipaq Mekah selain Baitullah. Selalu ojok Mekah, lalu pete kemegahan, kemewahan, ndak ada. Nggih, laguq mangkin alhamdulillah semua ada di Mekah Al-Mukarramah. Dulu niki. Ie basen beliau, adeq saq niat kene murni tipaq Mekah no semate-mate ndeq penuhi panggilan Allah. Ndaq niat lalu pete kocor kuning lueq Labuan Haji. Ndaq niat lalu pete permate, wah lueq te batu akik, nggih. Nah, ndaq saq lain-lain niat. Niat adalah untuk memenuhi panggilan Allah Subhanahu. Nah, iyalah bahasa beliau, kenapa kita pusing ke kiri? Adeq saq rapet Baitullah saq araq leq Mekah, kance Baitullah saq araq leq jasad manusie, ate deno ie saq moter. Moter ke saq pitu kali no adalah mengisyaratkan bahwa manusie panjak Allah Taala mesti gaweq dose leq pituq jelo, pituq malem. Apa tegaweq dose? Ate tegaweq dose, pelungguh. Ime salaq gundemah sai perentah, ate ti pegawean anu. Coba ndaq mele anget, ndeq mele ime teni. Sampai benasiq doang sai mele, ate temele sini. Coba ndaq mele ate, ndeq mele. Apapun model kesalahan, apapun model pegawean saq tegaweq leq bawon dunie, Ate beperintah, ate tepiq pemilih. Sehingge saq pertame berbuat salah, ate tenu, ialah saq tepusing, tepoter pituq kali, base jaman, teoseq kesalahan-kesalahan, dose-dose saq araq leq ate angen, melalui melintasi Hajarul Aswad, batu saq bereng saq araq leq Ka'bah. Yang awal mulanya suci, bersih, putih, kuning, menah tenang tandur, yang namanya Hajarul Aswad. Laguq sawwadahu zunubu bani Adam, ie isin bereng adalah dose salah manusie. Bayangkan, leman zaman Nabi Allah Adam oseq dose salah. Dengan kafir Quraisy silaq sampe tiang pelungguh, ie oseq dose salah. Ie pun uleq-uleq dengan-dengan Mekah lah araq ruen meneh sekediq. Nggih. Nah, meneh ruen. Bersih ruen. Napi sebab? Karena bekurang dose salah. Laguq ndaq araq batur lutung kurang dose. Nah, sama rasa rajin angkat dengan rajin lalo ngaruh, lalo ngerator, ie jaga lutung malu, nggih. Jadi, ndeq meno berarti, ndeq meno. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah pentingnya yang namanya haji. Dan itulah makanya mangkin calon niki sangat pun harapan leman tiang pelungguh, tentu ampun maaf, tentu saran dulu ie saq paling utame neno. Adin nepeng tulus idap ate angen saq berpisah kance tiang pelungguh saq jari keluarge. Ad-du'a'u li akhihi bi zahril ghaibi mustajabun. Sering disampaikan oleh almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Penoh do'en dengan bi zahril ghaib. Do'en dengan saq bejaoqan, ie saq mustajab. Ie saq ndeq tetolaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh te lombok, do'ean beliau, "Oh, mudah-mudahan sehat, mudah-mudahan ite endah nyusul lemaq laq do'e." Malik nie saq araq iriq tuleq Mekah, tuleq Madinah Al-Munawwarah, di tempat-tempat yang mustajabah. Nenget endah tiang pelungguh, mudah-mudahan sai hage kepenggitan ruen tuleq mah. Tergantung pokokne jan urusan neneq benu. Sai hage melencer ruen lemaq tu. Sai hage kepenggitan ruen lemaq tu. Wallahu a'lam. Ndeq bau terekayasa. Ndeq bau tepiaq-piaq sama araq menono. Sehingge lamun tuleq gelanggang araq keluarge lalo jok Mekah, mesti no titip foto. Foto teteh-tetehaq lamun bemben di Masjidil Haram. Nggih. Apa maknanya? Maksudnya adin kepenggitan lemaq, kepenggitan, sai kepenggitan rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu termasuk usahe, termasuk care sai. Belum tentu dakat video call bilang jelo, ya memang nampak nih penentang, laguq leq atin nu sai hage nampak lemaq. Nyebut kamu rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari itulah jamaah sami, pelungguh-pelungguh tiang saq jari keluarge, silaq tedo'ean beliau niki sekalipun dalam waktu yang relatif singkat, kurang lebih 2 minggu, baik di Mekah maupun Madinah, sampai perjalanan, tapi membutuhkan yang namanya doa. Karena ibadah haji, ibadah umrah nike membutuhkan kesehatan fisik. Milit sehat. Masjidil Haram dah pelungguh galuh. Sakit-sakit jengku jadi kawun, ndeq bau nyampe dalem. Harus tedorong. Ndaq kepadean galuh Masjidil Haram kance Masjid Surabaya. Ndaq bareng padean galuh Masjidil Haram kance Masjid Selong atau Masjid Tuli Mataram, oh, ndeq bau tebandingan. Ukuran galuh luas sesaran Masjidil Haram dengan ini ke pusat. Gubernur biar galuh. Nah, no, hanya jadi ukuran. Sebodoh-bodoh, sebege-bege silaq ndeq sampe ke pusat leq Masjid Surabaya. Enget langan te tame, enget tot poloq sandel. Laguq lamun leq Mekah jaq memang tiang ndeq perase lamun araq jemaah ke pasar, ke pusat. Wajar, karena galuh, mbin galuh, mbin luas, bu pade doang ruen. Nuan tengengat pade ruen balon. Tuan tengengat pade. Kecuali lamun tao mace, sampai pedasan nomor lawang. Oh, nomor lawang. Saq tepedasan bucun Ka'bah, otomatis bucun Ka'bah jaq empat. Sampai tame langan loro meni, bucusan. Ye langan tesokel bareh. Tapi ente nomor, apa namanya, nomor lawan. Maksud tiang adalah, nikelah gambaran luasnya yang saq aran Masjidil Haram membutuhkan kesehatan untuk lampaq. Pelungguh melekaq lekan Sofa ke Marwah nike 700 selae meter. Berarti leq toilet ye sekilo setenge no pelungguh. Mbe sekilo setenge, maraq minyak menceng. Ya. Pekaq jaq, mele sehat king silaq. Mele sehat jengkul silaq, pelungguh-pelungguh saq masih sehat silaq. Margi bedaftar lalo haji. Sekalipun wah daftar silaq margi lalo umrah silaq. Ha, mumpung masih sehat, ndaq kene lemaq-lemaq, lemaq-lemaq, bujengku sakit bejulu lemaq. Nah, jadi, nikelah jamaah sami, harapan tiang, kepada pelungguh sami saq jari keluarge, tiang pelungguh saq jari keluarge, untuk selalu kita doakan karena membutuhkan yang namanya doa saq aran dengan bekelampan. Meno endah bije jari keluarge saq araq leq Malaysia, leq Brunei, mbe leq lalo pete rezeki, doaan endah. Ndeq dengan saq jok Mekah doang te doaan, bije jari kembe taoq, keluarge kembe taoq, semame anak kembe taoq lalo pete rezeki, silaq doaan. Doaan, doaan, mudahan saq sehat, mudahan saq murah rezeki, halal barokah, ape jaq unin doa pelungguh, silakan. Nah, selanjutnya tentunya harapan kita kepada calon niki aden sampean salam. Salam keselapuq tipaq Deside Nabi, lemaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ye perlu saq dete siaran, ye perlu saq bedait kance calon, pertame adalah adeq sempait salam jok Nabi. Bumene pire ratus kance lemaq, berembe entan calon niki sampean salam, gampang. Deside Nabi kaji sampean atau ite sampean salam selapuq dengan saq wah nyempait salam dengan ucapan, "Assalamu alaika ya Rasul." Kalau selapuq, sebut selapuq, ni kepale, ni, ai, do kena ojek. Mesaq TIP Masjid Nabawi, ndeq mungkin lah, mustahil, tengok, sekedar teliwat, gamaq lalu berjalan, entan te ziarah kance Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kecuali para ulama, kecuali para aulia, ini aja lain dulu, nggih. Ada kiai dulu dari Banjar, Kiai IJ no, salengan Banjar niki. Nah, singkat cerita, tatkala dia berziarah ke Masjid Nabawi, ke makam Nabi, maru dengan ziarah due nie, ye meno entan ime. Ah, lain makam, budeq teseuh siq polisi endah. Oleh makam, tiang pelungguh je, angkat jadi teseuh. Okey. Ah, raja si lueq kan? Si lueq kan, jadi bau masuk ke haji, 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 tesuruh, macam mana? Teseuh, ada jelas balu. Raja dengar, rame. Makin doang sangatlah rame. Sangat-sangatlah rame di bulan Desember lebih-lebih, karena di bulan Desember dengan Mekah, dengan Madinah, dengan Mesir, dengan Syria, negara-negara Arab nike, ie taoq liburan, ie lain liburan to Mekah, Madinah, gaweq umrah endah. Lebih-lebih 3 taun corona, 2 taun, selama 2 taun tertutup Masjidil Haram. Jadi luar biasa ramenya juga di bulan Desember. Ya, kurang lebih sang ramean umrah mangkin ketimbang musim haji. Nah, begitulah gambaran ramenya yang namanya umrah di bulan Desember niki. Rame, endah luar biasa, luar biasa. Jadi sekalipun rame dan lain sebagainya, sangatlah membutuhkan doa leman tiang pelungguh sami saq jari keluarge. Nah, jadi nike saq utame bagi tiang pelungguh, adeq sampean salam tipaq Deside Nabi, nggih, buat ziarah leman, oh, sampean salam dengan ucapan. Adeq naraq dengan ucapan, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ndaq kesampean salam, laguq mbe saq kesampean no? Keq nitip lemaq aru, ape titip? Ndaraq neq titip, kan jari ape aran, Pak? Basa-basi jage aran. Ibarat tanjaq dengan ngupi julu, inaq, sampai kelaq aiq. Ye aran basa-basi. Nah, meno juga, tatkale te sampean salam tipaq Deside Nabi, adeq naraq ucapan salam saq saq teq sempai, saq teq titip nike. Ya. Nah, oh ya. Leman Rasing niki, nggih. Tadi yang terkenal. Allahumma shalli ala. Ya. Nah. Selanjutnya, yang tiang pelungguh sami juga harapkan dari calon niki, setelah sampean salam tipaq Deside Nabi, ulin enget-enget. Doe-doe leq tempat-tempat yang mustajab. Lamun leq Madinah tempat paling mustajab tentu Raudhah. Ie tanah paling mulie, paling istimewe leq bawon dunie setelah tanah saq kelilingi jasad Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, dari itulah di tempat-tempat yang mustajab, Raudhah, dan lebih-lebih ini Mekah Al-Mukarramah, saat tawaf, saat sa'i, mbih age ketenget lemaq. Tergantung tiang pelungguh mesti lah. Pacuan jaq, pacuan jaq bedoe ti, insya Allah pacu tedoe endah tu. Maraq base bajang laeq di niniq ime sekoweq beruni. Haruslah belage baruq beruni. Pacu jaq tiang pelungguh sami bedoe, insya Allah tenget tenah isi doe, nie saq araq leq Mekah, leq Madinah, lemaq. Nah, sekedar niki sebagai harapan-harapan kepada calon kita maupun harapan calon kepada pelungguh-pelungguh sami. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Sekian dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.